Video wey Bimbo enter market o to sacrifice for IVD don shele for internet. My correct correct people dem, still on IVD and Bimbo story. Gistlover don still bring out some gist about the story. Na so at all at all no go ever bad pass say make I come share am here. But my correct correct people dem, e get one thing wey I wan talk before, you know, I start this story. You know, we parents, siblings, we have to do better. If you be sister, at least you get younger ones, you get cousin. If you be mother, you get children, like people around you. Una know say here for Nigeria, when it comes to all this druggy issue, people no even too know, there's no much awareness. And when a young person dey grow up like that, if you come go meet some kind friends like that, before you know, e go begin dey do all those things without knowing the implication. Nigerian films wey dey even help dey show us, okay, see, juju no good o, all this kind thing o, all that kind one o, you know, but they no dey too do all this druggy own and the effect and all that. Why I dey talk like that be say, e get one time wey one babe lala for introduce me put for this thing o. She remain there say, ah, one cough syrup like this, if you buy am, carry am all drink, say the thing go make you dey happy, dey happy, dey happy. Every day this girl go dey bring that gist. For where I been dey work o. Say her brother dem dey take am, her brother friend dem dey take am. She ma, she say make she try am, omo, na so she come dey happy. So one day I been just dey feel down. I say, ah, whether I for go buy this thing take o. Na say, abeg, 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 I no even get money. Na the only thing, I no even know say na all those things na im dem dey call drug. I no even know, I no even get idea. How we say, you know, I go take that thing now. Before you know, I don dey take am. Before you know, I don dey take am. Before you know, the thing don spoil my life. So that's why we have to create awareness about all these things. We have to, at least juju own I dey watch for film. My mother too been don warn me. If not, as I come Abuja those days wey we dey for school, we go hear girls, they go dey discuss all manner of things. Even some people wey I know sef, they be dey do some kind petty petty, all those kind. But I say, no, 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 because that one I don already know about am. But you see this other one, hey, omo. So we have to educate our kids, make dem no go jam akpako. Because many people wey dey do all these things, they no know the effect, they no know the danger. Okay, see now all the things that these people acquire, although they are ill-gotten, anything wey you get am like that, na so you go still lose am. They come lose everything because of all this drug of a thing. And now the woman ma don lose her life, and the husband still be koko adi. All right, so make I begin to dey read all wetin Gistlover don write again. Now I won't take sides, like I said. I will be fair enough to say the matter as it is. Both parties are toxic, but one get evil for body pass the other. Bimbo became toxic due to the betrayal, but IVD has always been a bad and evil boy from day one. So na toxic jam toxic, but one was out of betrayal and hurt. That's why I am pained and angry that all of a sudden IVD that triggered the whole Bimbo toxicity is doing damage control online to exonerate himself. Of course, the kpai can't talk, but some of us that knows the story won't allow IVD clear his name and throw the dirt alone on his wife, who cared for him, sacrificed her life for him. Shebi that video wey I post, una see say IVD confess with him mouth too, say na only Bimbo dey clean him wound, dey care for am and all. Now this video is one of their numerous why that Bimbo is telling IVD to stop lying on the nurse coming to treat him, that the nurse isn't doing enough and that he should not allow the nurse lose her job because she is a widow. Na so the matter got heated and IVD carry him pillow go sleep on top car. That's how they do each other, chasing each other for room. I will drop a video of where IVD chase Bimbo and their kids out too, so you see and understand this whole story well before you judge. The kpai is not a saint either, but they should stop throwing dirt and lying on her, say only wetin she do. Now, second slide, I wan correct madam relationship therapist wey say na because of toxicity make Bimbo papa comot for house. Na blessing bring your rubber nyash and sit here come hear story. Their father was not a saint himself. He was involved in fraud, and the matter was messy then. He couldn't stay in his house because he was declared wanted. Him later give their house help belle and abscond to God knows where. Rubber nyash, try dey find out about story before you open mouth waa dey post rubbish. Like I said earlier, both parties are bird of a feather, just that one pass one, and one sacrificed more and was constantly cheated, which made her another version of the sweet soul she is. Now the other party coming to clear his name because of the other party is gone is what I won't take. Plenty evidence. You would not take those after lying against a poor widow. You would not. You would not enjoy yourself after lying against a poor widow. You would not. You would not. And I would not be a party to your lies, IVD. Enough is enough. Alright, see her father here. They say arrested for defrauding Americans. Graphic Online. E be like say na when the man dey young be this, na e commit am. So na for old age wey dem come catch am after investigation no take time o. But na wetin Gistlover post be this, na wetin I try understand be that. Alright, so my correct correct people dem, na well, this kind marriage fight every day, every day, every day, and nobody gree find a way. This one na typical example of we kpai here. Alright, so Gistlover come continue to dey release more and more evidence. Now, here is another evidence of what I said. She damaged her own hand with injections, yet CEO say na she dey cut herself with blade just to pepper the husband and cause trouble. How? Even BBO use her own mouth talk say na rogue. She wanted to opt out so much, but she and the husband were so addicted. Na one by one I go dey correct everything wey rubber nyash talk, and na with evidence. Now, this rogue thing is what should be looked into, especially island men and women. A lot of Lagos big girls and boys now inject themselves. Even Fifi the Moon, abi wetin be that girl name? She is also an addict. You see her with wounds all over her hand. Sometimes she dey bandage am. So, Madam Rubber Nyash, get your facts right. All this bandage no be beating, na pure rogue effect. Now to Bimbo friend enemy that posted as friend and was working with Blessing Rubber Nyash, your own case is next. We post details about you for next post. I wish I had a time machine. Say, dear Ble Ble CEO, how is this a cult? How? Shebi you don dey see evidence now. Omo ole, olere buruku with rubber nyash. Cult dey dey straight, but this one just dey round. Na wow, wahalja. Hello, Twe Twe. Here is one of those days Bimbo will walk barefooted to the market square with money in her hand during the day as part of the sacrifice routine for IVD. She goes with her camera and tell people it's a video shoot and it's cultural video, but we wey know as the matter know. She will then open it herself before bloggers will say IVD wife spotted in a marketplace barefooted. She dey do this during the day, then help him carry the sacrifice proper at night. She sacrifice all of this for IVD, and una think say spirit of possession won't take over her when IVD wan cheat am? I will keep saying this again and again. Stop tapping into all this social media ill-gotten wealth. 85% of them no clean. Don't be intimidated by them. Run your race at your own space. No dey look their life, take judge your own. Now slide 2. For those saying Fifi the moon no dey do rogue, and why did I involve her in this? I didn't involve her. I am just stating example of Lagos girls that need help before we hear another RIP. The second slide is evidence that Fifi does rope. You see injection all over her hands, and the hands is damaged too, just like Bimbo own. She is always hiding it. Jeruma is another person that is heavy on rope. She inject herself too. Na why sometimes una go see her dey wear gloves up and down. Ọwọ́ tó bàjẹ́ lórí injection. Okay, the friend enemy has been having heart attack since I don mention her name. No sleep for the wicked. I have some eyewitness for my DM, and I would like to post all they said first before I get that one time. Amurọba, armed wife dey knack. Na Ogun go kpai you. I resemble who you wan use open eye? E no go better for you and that your Iwere husband. Never rush. I go reach your side. Alright, so for the reading wey I read, una know say Gistlover talk about her going to the market barefooted. So see her here for market barefooted. She don comot hold money for hand. Na wow. Carry camera, dey video herself. In case any blog carry news, she go come out come say, "Ah, na me just dey do am o," and all that. Hey, wahala. Then see the Fifi wey Gistlover follow talk about. Even for face sef, she look. For this video, when una just dey focus on her hand, una go see some bloody stains there. Una go see am. Just focus for her hand, you go see some dot, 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 dot there. Upon say she use filter, see plaster sef. See dot. Filter no fit even filter the mark. Na wow. All this drug wey dem dey take, is it that if you dey take, na im make you biz girl, abi wetin? That's why people need to know. Because e get some kind things wey dem go dey do, e go come be like say na something of pride. If you no dey do am, na im be say you no follow. Even all these things wey dey dey for pipe wey dem dey smoke, na so girls, if you go any party, you go any outing, go any hangout, na so dem go dey draw am like say na one kind prideful something. And anybody wey no dey do am, na im be say that person no belong. Ha. It's well o, it's well. Abeg, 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 parents, we need to do better. We need to, we need to, we need to, even if na to get movies wey go explain the dangers of this thing, give our children to watch so that they will not go and friends will now lure them into it. They will feel like, "Okay, I dey enjoy," not knowing that they wan put themselves for pain and sorrow. Fans reaction. First person here say, "With all the sacrifice, IVD no still get money reach Dangote? Abi what's the need of the ritual wey dem no get peace of mind for their marriage? Not sure she has a business she is running sef. Na the husband dey use the money dey do big boy. It's a lesson to everyone." Toh. No be wetin I talk that day. So upon all the money, na still that one house wey dem get, wey she still kpai on top the house upon all the juju. Although dem say dem bin get property, but na this same broke na im still make dem sell dem, come remain only that one. Second person, I can remember this video so well. People were even commenting on how simple she was. Her caption was that she wanted to be seen how people feel when they don't wear shoes or so. But I can really remember this, her video. Then the last person here say, "Omo, this is Ajah market. See dey she is so happy in doing that for a wrong soul. Another person come say, "Why are they taking rogue, omo?" The second person say, "Ah, so all those skit maker that sometimes will deliberately carry calabash ritual in public may even be for real under the disguise of prank." Ayi, ti baje. Then the last person say, "See wetin woman dey do for man. But when e reach evangelism for Christ, people go dey shame." Wahala dey o. One thing with devil, as e dey give you, na so e dey take. As you take get am, na so e go go. And the worst is that e no dey take even the money wey e give you back o. E dey take your life. Una see this lady kpai, the thing is also spiritual. It's also spiritual. Na that sacrifice, she don already sacrifice herself to a particular deity or juju or whatever it is. So na that bloody too, na im dey collect. Na so wey devil thing dey take end o. Na so e dey always end. All right, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.